Hurian itu hata tabukama parminggu hata di bagasa saderor taparadema roha nang pikirata maret dema hita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Setangiom ma suaraku ale Jehovah, mulu jauh-jauh hau di dok rohaku, homad dok, lului hamu ma bohiku, atong bohima nahu lului. Ale Jehovah, seunang ma tabunio bohim marodo ponau. Jehovah do panodangio diau dohot di hatuauku. Tung mida ise mama biarau. Jehovah do partano batoan ningoluku. Tung mida ise au biahaton. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Amanami nadi banu agitjangi. Usem matodim nabadiai. Doho tapistaran nasyak koi. Tusaluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai. Di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom. Majami tahun hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai. Patoktong ma uhut rohanami mangoloiho. Saat roh di ujung di bagasan haporsion nature. Mari hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangiom ma patik ni debata di minggu sadarion. Ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo audo debatam ninna jauh bata dang jadi maraku pau bayanomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganamu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi bagasan aek na di torunitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay honauhum do sogot akka namarsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiao nari minggui dinaono mari maulahamu nasi ulamu alai anggo ari papituoni ari paradianan ni Jahoba debatam manang anakmu pe dang dibotoho dang jadi ho mangula yang go sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahammu ro di sini hutani halak pe namak kebati hutam ai dinaono mari do di toppa debata langit dot tano dot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituoni dibaeni do ubaen na dipasangat debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadiai ido saatna atong rap mangido gogo mahita tu adepan ni debata lau mangulahon na bartu patik nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon no bartu patik mi amin. Tatapoti madosatta tua depan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan parasi rohami dahami nadangolon narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi di bagasan haja atau dohami tubuh dang adong hapor sion di bagasan rohanami hian selhud dohami mandipil sianak ke dalammu masih godang do pangalosion nami di patikmu alai ingot dohami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asini roham seunang paingot-ingot akka dosa ni aposon nami dohot pangalosion nami seingop mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marparmuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Baga-baga ni debata taringot tua sesan ni dosa songonot dohatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu wakana lojana jalana sorat upasonang pehamu buat hamu ma augukku tuhamu guruon hamu masianau aina labok doau jalana serep marroha asa dapota nasonangan tod dimuna ai labok do aguku jalan yang do dohot hapor sonokku asang apa ma di debata na digijang amin.
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Imana tarsurat di Pangukapon 22 ayat 12 sahat 20 sada. Tajahama marsingkat soring. Idama girama ro buanokuma upasileano tuganuk hobar tunani ulana. Martua ma'aka maburi abit nasida, asa marwaso nasida marjabar dihau hangoluani, jala masuk sian akka harbangan tu bagasan hutai. Au Yesus suruh aku, maka tidak kon Tuhamu akaon, madapoton aka uriahi, au do urat dohot marga ni Daud, bitang si paias namar sinodangi. Au maka tidak kon diganup na ubege hata, panurirangon ni suraton, ia adong do manabusi tusi, tabani debatama tu ibana akka haporsuon, nata surat di bagasan bukuon. Didok ibana maka tidak konon, olo na Roma au tibu, amin, Roma au ale Tuhan Yesus. Didongani asini rohani Tuhan Yesus akan nabadia. Ima saatna martua do akan atumangion hatani debata jala naupeopsa, amin. Tahat tidak kon maha porsyotai, songon nahina tidak kon nidong atas porsian di sadok pertibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosa, na tumo palangit do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana ditumbuhan ni si Maria, nagabi-gabi ad satot di perbadia, adorang soabubuan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di panghukuman ni Silatus, namate tarpajal lo ibana dihau pinarsilang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo,
lahudul disiamun ni debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, disimai ibana paima mulak sogot tutanaon, manghumi alak na manguludot namate, au porseati dot di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panyalak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah, amin. Tapi gema titing nama sa diuriata. Horas madihita saluhutna amanginang, tatangihun ma titing di mingguta sadarion, Minggu Eksaudi sada Juni 2025. Kosong sada, goarni mingguta sadarion ima Minggu Eksaudi, lapatanna sai tangihon ma suaraku ale Jahoba. Topik ni mingguta ima Jahoba do Raja. 02 pesta ari perningotan di hasasaor ni di Parbadia. Huria patupahon pesta ari perningotan ni hasasaor ni di Parbadia. Ima pesta ari perningotan ni hasasaor ni di Parbadia manang Pentakosta na parjolo. Di hari Minggu 8 Juni 2025. Permingguan sekolah minggu masuk pukul 7 WIB bahasa Indonesia. Permingguan remaja masuk pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Permingguan pukul 7 bahasa Indonesia. Permingguan pukul 10 WIB bahasa Batak. Permingguan pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Pesta ari perningotan ni hasasaur ni di Parbadia manang Pentakosta napaduahon di hari Senin sia Juni 2025. Permingguan pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Tolu pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di Bagasan semingguan ima. Di hari Kamis 5 Juni 2025 di wilayah Opat. Di Bagas ni keluarga Amang Heplin Nainggolan SE Inang Panca Junita Boru Panjaitan. Jam 10 sia 30 WIB, alamat Jalan Bambu Suling 2 nomor A8 Pasar Minggu. Opat pembekalan perhalado HKBP Pasar Minggu. Di hari Jumat dohot di hari Sabtu tanggal 6 dohot tanggal 7 Juni 2025 di Patupado ima pembekalan perhalado HKBP Pasar Minggu na maringanan di Jambuluk Resort Puncak. Tatangnya konma asa dengan mardalan pembekalani. 5. Pengebation huria manang kunjungan gerejawi. Di hari Minggu naneng ro 8 Juni 2025 borhat do punguan kor amani huriata laho mengebati huria HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Dinalaho rapak marsaur mamuji Tuhata. Jala dinalaho mangedehon kor puji-pujian di parmingguan pukul 10 WIB. Nani uluhon ni amang padita saur PP Sirait STH. Onom senam dohot seminar lansia Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon senam dohot seminar lansia tu seksi lansia huria se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 10 Juni 2025 pukul 6 WIB sahat tuna sidung. Maringanan di HKBP Taman Mini. Songon agenda kegiatan ima ibadah senam sehat dohot seminar kesehatan. 07 Dewan-Dewan Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Liburan Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu. Mar perdomuan ima liburan Sekolah Minggu tahun 2025 tu anak sekolah minggu kelas 4 1 kelas 6 SD di tanggal 27 1 tanggal 20 Juni 2025
dohot tu kelas kecil TKA, TKB, dohot tu kelas sada, sahatu kelas tolu SD di tanggal 5 Juli 2025. Mulai sadarion Minggu sada Juni 2025 nunga dibuka pendaftaran laho madohoti kegiatan ini. Pendaftaran boima makubungi guru sekolah minggu manang boima madaftar tu situa wilayah nabe. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan nunga dibuka yayasan TK Terangkasih ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup pinangidoma tuhita na marianakon usia tulu 104 tahun madaftar playgroup usia 415 tahun TKA usia 516 tahun TKB. Walu dana nasorang sada di basa-basa hotu hatta do sada dana boru na di hari Kamis walu Mei 2025 di keluarga Amang Lidung Ramot Tua Huta Galung Inang Riris Rospita Boru Manulang. Alamat di Perumahan Wisma Asri Cibening Blok C Tolu nomor 22 RT 002 RW 008 Setu Bekasi wilayah sada. Hipasdo dadanaki songoni nang natorasna. 2. Di basa-basa hotu hatta dosa danak boru na di hari Kamis 22 Mei 2025 di keluarga ni Amang Samuel Persaoran Siahan SE Inang Sania Irawati Boru Sinaga SE. Alamat di Jalan Beji Kramat RT 07 RW 12 nomor 115 Depok wilayah 15. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Sia ruas namodding. Na di hari Selasa 27 Mei 2025 nunga jumolo modding amata Dr. Pahotan Abbarita AK MSC umur 70 tahun. Na hinabaluon ni inata Masna Boru Hasibuan. Alamat Perumahan Tanjung Mas Raya Blok B Sia nomor 14 Tanjung Barat Jakarta Selatan masuk wilayah sada. Tatang yakoma asa tibu tarapul keluarga na marsi tahunoni. 10 ruas ni huriata na marulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamu saluhut ruas. Na marulang tahun hatu tubu doho na marulang tahun parsarepeon. Mamuka sia tanggal sada sahatu tanggal 7 Juni 2025. Guar-guar na marulang tahun boima taida di buku warta jemaat. Hatan di debata nagabe ojahan nilas nirohatta denet do sian poda bidutolu ayat 10 onom. Di tanganna siamudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 10 sada ruas namar sahid. Tuak ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu. Rawat jalan dohot akka namar sahid menahun dohonon namima sai dipasu-pasu tuhat taima sude pangubation na dijinalomuna tibu malum parsahitoni. Tatangyakum manasida asa tibu malum sian parsahiton. Daftar goar-goar na dibagasan parsahiton boima taida jalatajaha di buku warta jemaat. Titing naso jinahaon dohot parhepengon ni huriata boima tajaha di buku warta jemaat naung di parade huriata. Songonima titing dihita di bagasan samingguan. Tabe gema ede puji-pujian siankor para puan gabungan.
Tasawuf atabasa ma pilihan sada be tapuji ma tuhata. Tido Tuhatai. Amin.
Ya, horas madihita saluhukna. Selamat hari Minggu, amanginang. Ya, hatani debata di Parsaurata di Minggu Tasadarion, Minggu Eksaudi. Tarsurat do hatani debata si jalod jala si hangulu honota. Sian buku ni akapar pesalmen biddu sia puluh pitu ayat sadaru di 12. Pesalmen sia puluh pitu ayat sada sahatu ayat 12. Tapi gema jala tajaloma hatani tu hatta. Jahoba do raja marulu-puluk matanoon marlasni rohama pulu-pulu akka na lani. Obun jala hahulumun mari potipot humaliang ibana. Hati goran dohot uhum ujahan ni habang sana. Api merdala di jolona mangaton akka alona humaliang. Disodangnya kahilap na do portibion. Jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malalado akka duluk songon patis maradupun buhini Jehovah. Maradupun buhini Tuhan ni sadok tanoon. Diberitahon akka langit do hati goranna jala sude akka bangso mernida hamuliona. Ikut tarurak sugut sude akka si soba jiajian. Akka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Iko marsoba tu ibana do sude akka debata sileban. Doko jua saya di pauru. Di begesiod doi jadi marlasni rohama marulupulu ma akka boruni juga. Alani panguhum wale Jehovah. Ay hodo ali Jehovah nasutibul. Gumonggom sadok tanoon. Tumibbul situtu doho. Sian nasa debata sileban. Hamu aliak kana makaholongi Jehovah. Sai hagigi hokamuma najat. Ibana do siramuti toddini akka naniasianna. Sai peluon na do nasida sia tangan ni parjahat. Sai tersabur do hati uron ni partigor. Lasni roha diaka naujur marroha. Marlasni roha mahamu alea ka partigor di bagasa Jehovah. Jala puji hamuma guarna nabadiai. Ido saha ni turpukta di parminggota sadarion na berjolo ori hamu jolo sauti mikon. Bagugugu do pakilalaku ido tahe. Aido. Imana berjulu napa dua hon lasma rohata di parsaurata di bagasa tikyon apala di holak kolang ni pesta parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus doho di pesta parningotan di hasosonggop ni tol di parbadia di hasasaur ni tol di parbadia sada minggu parholanganna hima minggu iksaudi nama cuarahon namanggorahon saya tangihom ma suaraku ali Jehovah molo jauh-jauh au tuho. Mula-mula kita satokin dung Lukas 50, dung Lukas 24 ayat 50-an. Di baga-bagahon Yesus Kristus nanaik tuban wagi jangido di somma hamu jolo paima ro damang madongani hamu.
Dang nadi boto nasida dope 10 hari nai dukon nei Roma to di berbadia sahur tutonga-tonga nasida mengajari menugu patugu ho papunguhon asa merpanidangi asa merberita nauli tusadok sisi ngitano o. Tang nadi boto duk pehita nadi sonon. Taboto ma di minggu naro minggu hasa sahur ni to di berbadia. Borhak sienidu sa sitong negor ni minggu to labatan ni Saudi. Saya tangi homa suara kuali Jehovah molo jauh-jauh waktu ho di tonga-tonga ni ketidakpastian, di tonga-tonga ni namakilala di tadi kodebataan nasida, di tonga-tonga ni pakilalaan naswadong bedongan nasida, di tonga-tonga ni pakilalaan naswadong do pakusadean dangadong be pangalualuan nasida, Roma hatani debata di bagasa tikion laho makidat, laho madongani, laho mangurupi nasida. Oma suara ni minggu to Saudi. Iko mula tu debatado sa luhut na sudia ka jauh-jauh ni akan marhapo satu debata. Iko marhapatea tu debatado sa luhut na sudia akan dalan naman nakotua na ni dalan na ni sudia akan naposona. Asa unang lalo-lalo na sida, asa unang mago roha na sida, asa unang mago naghaporsyaon na sida, asa unang gabi talus haporsyaon nagpakirimon na sida. Alay asa totong marsihohot. Minggu Saudi. Saya tangi ho maswaraku ali debata molo jauh-jauh autuho neng buanot tamai nakpe nataboto do sa sitong na pituari na neng ro ari pa 50 duk kahiyon ni Tuhan Yesus Kristus alay di bagasan padalanan ni ngoluta ikoloho jala uhirdo minggu Saudion jauh-jauh na mere Saudi asa say totong dihirim rohata asa totong dipakilalaho rohata pabuana memang di tonga-tongat ta do debata rap dohoti ta do debata dang dau ibana ay do cotangi yang do osongon na say jujo tay dehoni Tuhan tidak jauh. Dia hanya sejauh doa. Dang dau imana di tonga-tongat tado imana nak pesta sitong na di pesta parningota di hananai Tuhan Yesus Kristus dia naik ke surga. Aku na di hari Kamis ujami tahu do surga bukan hanya dimaknai sebagai sebuah tempat tetapi juga suasana. Nabudu di tonga-tonga tau surgoi, nabudu di tonga-tonga tau debata mian jalamat dongani mga ramoti mamasu-masu hita. Jadi bukan hanya soal tempat surga itu, tetapi juga suasana, tetapi juga keadaan. Bagaimana Tuhan Yesus dahulu telah menghadirkan surga itu ketika dia meninggalkan tahta kerajaan dan tahta kemuliaannya. Roy mana-mana dikon harajau dohot wasona. Dibuat imana bohini sahalak hatuban. Asarap ibana dohot ita. Hiro sasitong na surgui. Ketika dia mau dan bersedia bersama-sama dengan kita. Merasakan makilalahon. Marsiranggut rap dohot tita di parsirangguton di paraloan di kondisi dohot di keadaan imanueng nama murhati hita akamang do tawinang di haroro ni debata mabuah surga nasonangi jala ido sa sitong na sa totong tatangiya kota pangido tu debata say Roma harajaumu di banua tongau songon na di banua gijak songo di dohore di banua gijang sonang itu tahe songo di dohore di banua gijang dangarong arsak dangarong masih tobisan dangarong na masih pahata-hataan masih urupan masih sulangan masih aku pandasada marulup pun asing molo kali dong aku disima auro na di bata hagogon mangurupi hagaleonna suasana surga. Iman waeng napapocor rohata. Jauh-jauh tu debata. Iman waeng yang memberanikan kita berseru kepada Tuhan, ya Abba. Ido
ido nuaing mulo tajaha ding gamuse songon na jinaha ni paragedda na kaning di introitus. Pamuhayon ni parminggota di bagasa tikyon ay dada holan guarni minggo say tangihom maswara kuali jahuba molo jou atuho. Laos uduk do muse ninna rohakku do madoko lului hamu mabuhiku ido paddo ni debata lului hamu mabuhi ni debata molo paddo ni si Jesaya bica sadi hari dope bica di luas dope mumpung ada kesempatan carilah Tuhan. Molo didok mengaluli Jehovah dada holan beta tu gereja berminggu asa jumpa kita debata bukan hanya sebatas itu. Beta martangiang manang wasai merminggu pukul 10 di permingguan di huria HKWP pasar minggu lau muse tu huria na asing merminggu di botari anom muse borngin mengalului permingguan di minggu meneng na minggu ahama guarni i. Bukan hanya sebatas mengikuti ibadah, tetapi bagaimana setiap orang yang benar-benar telah bertemu dan berjumpa dengan Tuhan bersedia dikuasai oleh Tuhan. Gabe debata nama mengemudi nguluna. Songon hopal yang dikemudi oleh nahoda. Demikian hidup kita, rumah tanggata, ngoluta, pribadita, debata na mengemudi di perdalanan di godang ni galubang ni ngulu na tadalani di baga setika ise na suarong galubang ni ngulu na sudah dohitakan mengarupi galubang ni ngulu di sima hagugo di sima pos ni roha di sima habisuho dot hatau na pinasahan ni debata saha mahita tulabuan. Laho madungdung manaku mabuat tupal ni harung dua ni. Alani hasatiau do kata kunci. Hasatiau do anak hicu nanaik suad di bagasa rohata tu nasa jauh-jauh tu ado pani debata dakolat tolpus boti suarai martangi yang mared de mamuji debata alai hasatiau hobbar tu hata na tapasahat hobbar tu tangi yang na taul topo tu ado pani debata setiakah kita di tonga-tonga ni parminggota di tonga-tonga ni parsaortata di tonga-tonga ni padatta do jajita maradupur debata setiakah kita sotung do holan alani na digoit gotikta sotung do holan alana hona gugaan kenyamanatta gabe pitor murah jalahatop munggil mubah sian hata si partangiang gabe hata pamurai sian hata na labok gabe hata na koras. Sian pangalahon na robi, sian pangalahon na baru, ciptaan yang baru menjadi ciptaan yang lama kembali ke habitat semula, kembali ke perihal tindakan dan perilaku. Daksonguni akka naniasian ni Jehovah. Di hamua manami dohot inanami nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mangihuto turpu jamita na saha tu hita dangarong bisa sitong na sideliata dangarong bisa sitong na alasata menduakan Tuhan macuadahon papudi diri siad debata manudalhod debata siad bagasan nguluta manangah hape namasa jala ido ujahan ni haporsiaon ni panurat pesalmeno dalam segala hal baik suka maupun duka dalam keadaan tenang atau tidak tenang tidak akan pernah hidupmu bergerak dari pijakan yang benar terhadap bagaimana engkau menengadahkan iman percayamu kepada Tuhan. Manang hape na masa. Manang narope arsa ni roha, manang narope galubang ni ngului. Manang nasonggo pesahit. Manang najupang pe apala son na hinalomohon ni rohata atau bahkan mungkin tidak berbanding sama dengan keringat tenaga yang kita keluarkan setiap saat yang kita terima pada waktu tertentu. Aida kola disi sasitong na inti ni manang unok ni manang pati ni korni hapor siauta dang disi
So naudok nakaniani boasa asabui hita, boha asabui hita, dirajai, disetir, dikuasai oleh firman Tuhan. Di perpungut topi sa sitong na. Manang nasugod di parsiajarat tadi hata ni debata. So kami rupanya berteologi. Sa sitong na. Tujuan utama kami bukan mau menguasai firman Tuhan. Dan tak karajain main naisi hata ni debata. Daw. Manang marhite-hite Dewan Marturia di bagas Tikyon ada arung di sonwangi peserta ni membaca firman Tuhan setiap hari. Arung dokani. Jangan pernah berharap engkau membaca firman Tuhan setiap hari untuk menguasai firman Tuhan. Dah. Tapi bagaimana kita supaya dikuasai oleh firman Tuhan? Itu. Akanani rajaan ni hatani di bata. Gok akka tedana. Gok akka gejala-gejala na hatari daan na. Na berjulu di bagas nguluan di bata lo raja. Satu-satunya. Tidak ada yang lain. Jehovah do raja marulupulu matanon marlasni roha ma pulu-pulu akan alani sude akan atinopan di debata ikom makatidakon hodo debata hodo raja dangadong nabui di tonga-tonga ni portibion nabui manopa sian naswadong gabi adong anggu sian na adong gabi adong gok ido tehe sian bahan baku do tehe jadi bahan jadi nagoki. Alay holo sa debatado, nabui mano pasien na so adong gabi adong. Ipi adong dotong natinopan ni debata sien na adong gabi adong. Nasubui tinopan ni jolma. Dahulu debatado. Ditiki mano pa jolma, sien orbu ni tano, sien narong dikani. Sien Seda Musa 2 ayat pitui. Dungi di topa debatama, jolmai sien orbu ni tano, dungi duluco debatama, hosa hangul tubung-bung ni igung nagabe martod di nama ngulu ma jolmai. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Itu pun dalam diri manusia itu ada yang tidak bisa. Sekalipun ada teknologi saat ini, udah ada cloning. Nah tapi dangarong berita ni rupiah sunari. Alay adong do na subuhi. Pinatupan ni jolma. Dungi dilucu debatama hosa hanguluan marhite-hite bung-bung ni igungna. Hosa hanguluan ni ngulu di hata heber di dok ruah. Molo hata junani di dok neves. Namar lapatan toddi bukan hosa. Bukan nafas yang keluar masuk dari paru-paru kita. Alai toddi. Manang nabo hape hamalodo habisuhon ni portibion mabay jolma entah itu cloning atau apapun namanya. Daktar bay ni jolma mengelubiani debata. Ia soholan puji ma Jehovah. Holan sesada debatado raja. Disude ka pulo-pulo, disude aka home, disude aka namasa di tonga-tonga ni pun. Daktar bay ni jolma mabayin mengelubiani lubi sian napinatupani debata. Alani hola sesada sa debatado. Ido ban nagabi pati ni minggutta sadarion, pati parjolo satu pati paupato. Semua itu berhubungan bagaimana Tuhan harus menjadi sesuatu yang terbesar dalam hidup kita. Dang bui diriku, mananga hape haulio dia pinabui hubain, hajago dia pinabui hubain. Daktar bainau mengelubiani, huaso dohot hahomion nak habisuhon ni debata. Sieni masa sitong nahita kamangin ang saluhut na napungu di bagas Tikyon. Benar-benar bertekad dan menunjukkan hanya Tuhan satu-satunya yang layak disembah, dipuja dan dimuliakan. Dangadong na asing. Holanido sumber hagugo di hita. Holanido bonani habisuhod di hita.
Ibana natuk manaluhon lobi sia godang ni sude aka musuh dohot aka paraluan. Dada hola paraluan dawu ini ida ni semalolong. Alai dohot donang aka nasuni ida na holip. Penguasa langit, penguasa angkasa, dia yang taklukkan semuanya. Hagogo dohot hagomion huaso ni debata. Ido benda gabido api merdala di jolona mangaton aka alona humaliang. Bukan hanya lawan dalam artian musuh berperang yang kelihatan, tetapi juga musuh yang tidak kelihatan. Idun tah tidak kena kaningan, ditiki maka tidak kau porsiau. Hahiu ni Yesus Kristus manaluhon, huaso ni sibulis dohot benua toru, daktar tiuk ni benua toru be. Ido kata tah tidak koni tua tu benua toru di hari patuluhon hehe. Bahkan kuasa bumi yang sebesar apapun dan sekuat apapun tidak akan pernah bisa menaklukkan Tuhan. Ido aguguta, ido posini rohatta kamang do taminang madok eksaudi. Jika lohok do di bagasa rohata ngulu tod dina ber eksaudi. Berseru senantiasa kepada Tuhan, dan karena kita percaya tak tidak kodo jala tahaposi ditangi hod debatado suarata na yuju bahola nitung dah iko betul-betul do na yuju hita unang alak swalang arong do noaing tangiang alak swalang daksir rohana holallahu memenuhi tuntutan agama, tuntutan ritus. Ako anggo emeritus nahinan epurus doktore saya na beban betul-betul lo namartang yang betul-betul di bagasan tiki, di bagasan roha, di bagasan pakilalan narap doh debata doh. Takku boto bemeneng na dia suha-suha na betul-betul songo dia kersiru namartangi alai betul-betul di bado suha-suha na disi narap doh debata pakilala homma di sido debata manangi hokko madongani ho. Sekalipun kita mengetahui dan percaya kemurnian dan kebenaran seorang pendoa bukan hanya dilihat daripada pasca dia berdoa dung martangi yang imana melu manamar sahiti, dung martangi yang imana dang jadi gulung tikar, dung martangi yang imana pitor hehe napapangoni, dung martangi yang imana pitor bolang manang pitor terida marnida nama pitungi, bukan hanya sebatas itu. Sekalipun kita percaya bahwa Tuhan mampu dan sanggup melakukan mujizat lebih daripada apa yang kita pikirkan. Alebohado rohata dohot todita menyatu dohot debata naradi manangi hok kita hidup benaga benak ini dokon baga-baga taringok tu hasasani dusa na dusata haru hidup taringok dope hidup parage dan kaningan Roma hamu tuau hamu akan luja jalana sorat dung rohi tatu debata tetak dope luja aung dope akan luja naro tu debata dung rohi mana tu debata luja dope. Aduh, unang gabi liuluhita. Itu, aku gabi naluja kan? Tetak dobi luja. Akan amarsahit, dung martangiak tu debata, tetak dobi marsahit. Atong di diro tod dini pertanyaan ni. Apakah hanya sebatas dia sembuh? Apakah hanya sebatas dia tidak capek lagi? Apakah hanya sebatas dia tidak penat lagi dan lain sebagainya? Iko mulai duhita tunai ni debata. Mengikut Yesus. Dan gabi semuanya hilang pergumulan. Tetap daru pergumulan. Alai manangis na mengikut Yesus. Sesuatu yang pasti Tuhan akan menyertai dia dalam memenangkan perkaranya. Amin. Itu.
Mulu saya taruh di dalam nama Yesus penyakit sembuh, dung bola kita. Hedang malam. Martanya kita tuh ngata rupani, martanya kita namar sahid, mate ne imana, tu rumah sakit, tu ruang ICU, olah keluar kita sini, gabi sanksi kita muse. Yesus kudo ngata, ngabuhan namar sahidi, sohubo tu be, anggui mate namarai. Doa bukan hanya sebatas dia menghidupkan atau tidak. Tapi bagaimana seorang pendoa diberikan kekuatan dan keyakinan. Anggo hamatian ikut mati do. Dangarung nebui. Bedu dah. Ulang arung nama dodang dia lusi di bata tangyaku. Isi hamun waeng nong adong inganan na di San Diego. Manang na di huta, manang nga di paturi perbedaan, ise, arong dunai, una pola dia lusi. Itu membuktikan dia akan mati. Hidup tahe, lau tu dia melusi ibut tamu, investasi, enggak juga, ya kan? Siada kesiap pihak tasa diri pe. Asarong ing anakku haduan. Manangisi nong marasuran si kematian. Atar sudi dorati, gudang du hitau. Itu juga sudah membuktikan manusia juga harus mati. Alai parmate naido naikon. Sulit kita teh. Anggo songo dia mati, bohabar matena. Marsahi do, di perdalana do, mate modom do, manang mate mabuah punga nama do, sadarion. Anak ni huriatta, amang padita timbun rumah horbo. Mabuah punga nama, tu samosir, laus mate di si. Ando pe jam 12 di buan, tu HKBP Jakarta Kota. Tangarong na boto kamangina. Alai bicanarong pakilalani bicanarong roha doho pakiribon na mangolu bicar torang pamerengata bicar torang rohata doho pikirata mareksau de mehita tu debata unang be meoleol. Jangan lagi berkeliat orang yang berdoa kepada Tuhan betul-betul mah di bagasan bulus doho tulus ni roha di bagasan hasadiau maimana aida adong nabui manuhat-nuhati ngolutau. Dibagi tu tolu bagian na bolu dong lutau natwari nuaing do sogut natwari dang be sogut dang binoto nuaing do tikita alani songo sipaing una berpudi setur pujamita dihita dia kamang do taminang mulut ajaha di ayat 10 saharudi ayat 10 sedei torang marohat tadi si. Na pinangiru di bata tu akan saya jauh-jauh tu ibana na berjolok buktikan bahwa engkau berdoa dan berseru kepada Tuhan datang kepadanya. Unak kita jauh-jauh di bagasa tikion alida ngororo tu di bata. Dung mula kita senon mula tu kebiasaan semula. Anggo pertanyaan ini ikut gabi habitus do dihita hasomalan na soboi sirang siang nguluta. Alaus udutu sido, penyerahan juga, kesetiaan juga, ketulusan juga, dan keikhlasan juga harus benar-benar menjadi warna yang jelas dalam perangai dan perilaku kita. Unang betong martangnya kita maret dehita tebune de pungenin enak kaningan ida. Hola di paret dioni tebu, selesai saya. Tidak boleh. Hidu mulut aja mana ayat 10 hamu ale akan nama kaholongi jahuba. Sai hagigi ho kamu manajat. Unang besai dihaholongi jale dihasiholi akan najat. Kelatahan sikap dan tingkah laku kita harus mampu kita untuk membatasinya. Harus mampu kita untuk menghentikannya. Dumingga do paheba-hebahon hatani debata daripada paheba-hebahon dongan niba. Itu. Dumingga do tabuan hatani debata nang go pala sabitas manang nasa kalimat sebagas joroon.
daripada akana asingi. Ima tabuan akamang dotaminang. Hamu alia akana makaholongi Jehovah. Nasay jauh-jauh tu ibana. Namarpakusadea tu ibana. Unang B dihasiholi najat. Ibana do siramoti toddini akana niasianna. Say paluaon na do nasida siya tangan ni parjahat. Pos marohata. Kita selalu tertantang dengan pergumulan dan tantangan. Dan memang itu yang ditetapkan Tuhan bagi setiap pengikutnya. Ini debata di Markus 8. Manangisin yang menghutonau, dituhuk masilangi. Jadi betul-betul do ape do silangi itu tak kuhuk ta. Ape do silangi itu tangguruk ta. Alai pos marohata, anggo madonga to debata do hita. Dak sedia borak ni silangi. Neang do saluhuk nai. Dohot hata na kanina madok, neang do dohot na hupa porsaton. Siap pamotuan ni debatado, sudah akasi porsanot tabi. Alai pos marohata, nunga merpada ni mana, dia sudah berjanji kepada kita untuk meringankan beban kita. Jemolusian penanggalanna hari Minggu na nengro, neang mapakilala atta. Hiru tahe, marobi ibana. Toddi ni debata nasaur tu tonga-tongata madongani hita mengurupi hita laho manuhu silang natu hitai gabe mampu sanggup mahita marpanidangi sanggup mahita marbarita nauli di tonga-tonga ni nguluta menghadirkan kebaikan Tuhan dan menyaksikan kemuliaan Tuhan yang nyata alani gabe tubuh jala songgok ma lasni roha di hita diaka partigor dia dupa ni Jehovah ido hata parpuni marlas ni roha mahamu alia kapartigor di bagasa Jehovah tu kapartigor do tu nabi ku rohana daku boto meng marlas ni rohan noni tu kapartigor do ini sudah sebuah kepastian alani margugu mahita di pasu-pasu dewata mahatana nasahat tu hita amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah, amani Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si palua hami. Lomodo roham di luhutan yakana badia. Jala napi narbadia muru hami, napi napungwa na sini roham do hami. Jala na sinodangan ito dim do hami. Apala topet di minggu eksaudio. Jauh-jauh do hami tuholi Tuhan Allah huhapo si hami, tangi honom mu do hami. Ukapom mudo harbangan ni para siam mi manguseho pasu-pasum di hami jalan arumiko di papocodo rohanami di pargugui hodo hami asa tarhamonako kami tada dupuk kami sudi akka para luan namoro nasonggop di bagasa ngulu nami halani holan sesada sahoma li Tuhan nagabi pangamudi di ngulu nami di nama naripari lau tao awang-awang doh ragam nya kaparaluan ni ngulu na songgo tu bagasa ngulu nami ganuk marsada-sada. Asima roham di hami ali Tuhan, dongani jala ramoti mahami. Mulu di suara hom minggu nami sadarion, dina jauh-jauh hami tuho. Di bagasan tangiang, di bagasan edde, di bagasan parange, doho pangalaho, nasuman, nasatia, na betul-betul, marpakusadea tuhoma, nagabe hataridaan na. Unang beloas ngulu nami, saya totong makalomohon, makasiholi, akka haurahon, akka najat, doho pangalaho, narubi. Ale pargugui mahami ali Tuhan, parbisuhi mahami, asa boy huta dikok kami hutanggal hok kami, sian pamatang nami, sian roha nang pikiran nami. Totu holan mangasahod doho mardonga tokodo hami talup patu pahotca. Atong di parminggon nami, di parsauran nami, di tikion. Huleho kami ma ngulu nami, bahen hasosonggok ni todim. Bahen hasosonggok ni hatam. Uhirhom mahatam nabadiyay di pusu-pusu nami. Asa anggia marhite huaso ni todim, na manuturi na madongani
Jumpa kami li Tuhan parange nang pangalaho na marsitutu mangulahon sadok lomone roham. Tuhan debata Jehovah manami. Sipata sa itong dope marsak kami. Sa itong dope mangadupi haporsuhon hamaolon paru kilok kami. Molo martangiak pehami tuho sa itong dosong gopi sudi ali Tuhan. Molo masa akkai urupi rajai roha nak pikiran nami. Hura jumi hamido jalawati dako kami do. Molo dung ro mangihutoko sa itong dope masa akka hamaolon. Dito ngatongan ni hamaoloni. Dito ngatongan ni pangalaho nagiduhi. Roma ho Tuhan mengurupi hami. Paneakon silang na tuhami Dia kana marsahit. Dia kana mangadupi paruk kilon. Mangadupi hamaolon. Tukoman nagabedongan nami oleh Tuhan. Di baga sa tikyon hubok kami. Di tangyang nami. Keluarga ni naposom. Na mangadupi paruk kilo bulun. Ima ina nami. Inang berita burua sibuan. Doho ianak ko ni huriam. Ninaborhat ama nami sa tonga-tonga ni bagas nasida sa tonga-tonga ni huriam mardapot toko. Bocah porsuk margudopong tuki mariluilu. Pangalaho ni nanami di bagas sa tikyaw. Padirga mali Tuhan, apusi ilu-iluna, apeho tangan mo nalabo jalan na sunba diyay. Dao ni roha ng pikiran na. Patongkor si malolong ni haporsyaw na mangadup tu habang sa para siyami. Mangido pangurupio doho panuturio tiyako. Unang macari iba na martangyang, adi baga sa tangyangi. Sa totong do, makatay ho tu iba na, di baga sa tordim. Mangalusi akka, jow-jow doho alu-aluna. Lasong nilo ng sudiya karuas ni huriam na tongod di bagasan akka parsahiton. Disahit na maragam na songgok tu pamatang nasida. Tuhan debata Jehovah ama nami. Disom mahami li Tuhan gomos mangido tuho. Asa martinangi ho. Ape hono mo tangam mo nalabo jalan sunba diyay. Mamasu-masu nasida. Jakaruas ni huriam na tongod di bagasan parsahiton. Jara borusyahaan. Daniel Alfredo Tapubulun, A. Aritonang, Joy Borusitorus na tongod dirawat di rumah sakit. Lasma Borusima Jutak, Alfred Napitupulu. Inang Sitopul Boru Panggabian. Inang Dubatowing Boru Napitupulu. Inang Duluk Sari Boru Sirait. Inak Sitohang Borusima Jutak. Inak Parhusi Boru Padiangan. Inang Sihite Boru Sihobbing. MN Sinaga. Inak Siboro Boru Sigiro. Inak Tabuna Borusitorus, inang Nainggolan Borusitorus, MT Huta Barat, Situen Siniur MT Raja Guguk, inak Siaturi Boru Butar-Butar, Situa Epsol Lubaturuan, Situa Doktorandus Tesiahaan, inang Awisiaha Boru Pajaitan, Manotang Sibuea, inang Indra Hutauruk Boru Tobing, inak Sahak Pardamian Huta Barat, Doktorandus Sahak Pardamian Huta Barat, Daulat Tahir Nabi Tupulu, Situa Doktoranda Priska Boru Tapea, inang Munte Boru Manulang, inang Tengferi Nababan Boru Manurung, Farel Pajaitan, inang Hutahaya Boru Sinaga, inak Tabuna Boru Sitanggang, inang Calos Situa Cesi Majuta Desi Boru Tobing, inak Pajaitan Boru Tapubulun, Pesi Lalahi, Anderina Kartini Boru Syahaan, Insinyur Okaruan, inang LSM Lubaturuan Boru Silitonga, inang NOP Sihobbing Boru Tagalung, Hokman Sibuea, Maruli Putar-Putar, Sultan Panusuna Kutagalung, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk Boru Simajutak, inak Sitopul Nur Helena Boru Lubis, Doktorandus Marsaka Puta Barat, inak Simajutak Mari Boru Lubatobing, inak Simamora Boru Simajutak, dohot akan nasubuy huguari hami sada-sada, na hulip siyan pamerengan nak panatapan nami. Tuhan asiroham. Daoni pasu-pasu. Obat nak sipangano parhitiam mugabi gugudo hamal musahid di nasida. Pos dorohan nami le Tuhan. Patu gomu haporsyaun nasida.
terlumubi keluarga nama dongani nama ngaroro nasida asal lehonommu sabam niroha hasatiyaun laho makokok madongani ruas nuhuriam natongod di bagasan parsahitoni asima rohamali Tuhan doho saluhu na hamina pungu di bagasa tikyon dia kaulaon na maragami pasu-pasu ruas nuhuriam sien na tumua saha tunamet asa totong di bagasan gongko manitodim akka nauktaw madapot akka parkarejon na dumingkan lehon sabam ni roha dohot hanunuto na lituhan asa ang gia jupang na sida akka ulaw nahot jalan na buy hobartu parbinotoan habuyon na sida so nido nang akayanakon nami boru anak ni Huriam naung sikop di umur dohot di hatawon na naing marhot ripe asiro hamali Tuhan molo na swadong do pedongan na sida sirokka ni tordina tuk tordimi meli Tuhan napatongoton sirokka ni tordina napatomuhon na sida doho na hinaholongan na nauduk na serep na makaholongi jalan na sa totong marhabiarat tuhok molo na ngadong do li Tuhan tung pasik kokma pataw manasida diholong na masihaholongan jala di bagasan bulus ni roha laho paujukon ngulu haposoon na mamongoti ngulu pardonga carepio asima roha mali Tuhan disude akan na hinirim ni roha nami gabi si pangatoy maholi Tuhan asa ang giat ho managabe ujahan ni sadup sude akka gulmi ni ngulu nami saha diho mahami mga sahon anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop pami amin tapasaha mapiliata pilihan 2 mari demahita Amin haleluya sigom langit tano onro diisina amin haleluya betag itala marsinggang tujolona amin haleluya nasokal jalana baniado Jehovah amin haleluya Endehon amen haleluya Endehon amen haleluya Endehon amen haleluya Endehon amen haleluya Amen haleluya Endehon amen haleluya Endehon amen haleluya Endehon amen haleluya Amen haleluya alani dengani basana natuita amen haleluya endehon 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 amen haleluya
Mendehon amen haleluya. Mendehon amen Martang yang mahita tapasaha mapiliat tatu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Horo hararoan ni saluhut silehol-lehon na dengkat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa derion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu na siya debata, mula mahamu di bagasad dami. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor ho madamena tutodim. Amen. Amen. Mulia temah di parsorata rapdoho debata marhiti hatana di pasu-pasu mahita di bagasan pedalanan nguluta. Horas selamat hari Minggu.